وآله وصحبه وسلم ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى حضرة روح وجسدي شيخ الإسلام الشيخ محمد النووي البنتاني وأهل سندنا إليه وجميع مشايخنا ومعلمين عنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا وعليهم أجمعين ثم إلى حضرة روح وجسد أم المؤمنين سيدة خديجة بنت خويلد ومن حولها من الرجال والنساء من الصحابة والقرابة والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين من أهل المعلى أنت أعلم بهم وبأسمائهم ثم إلى سائر أمهات المؤمنين ثم إلى حضرة روح وجسد سيدة فاطمة الزهراء بنت رسول الله ومن حولها من الرجال والنساء من الصحابة والقرابة والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين من أهل الباقي أن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا الجميع حسن الخاتمة بلا إله إلا الله بحق أهل لا إله إلا الله مع اللطف والعافية الهادي النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي المسلمين آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam. Alhamdulillahilladzi ja'alana ummatan wasatan ummata habibina wa maulana Muhammadin khairil anam. Asyhadu an la ilaha illallah Rabbuna salam Rabbuna al-karim dzul jalali wal ikram wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin misbahil dhalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan bi'adadil layali wal ayyam ila yaumiz ziham amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka warahmatullahi wabarakatuh. Ana bi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim adada ma'alimallahu ta'ala wa zinata ma'alimallahu ta'ala wa mil'a ma'alimallahu ta'ala. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus Habib kita Habib Saleh, mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat, afiat, dijauhkan Allah dari segala macam bala, wabah, musibah, penyakit dan fitnah, baik itu fitnah agama, fitnah dunia dan fitnah akhirah, ma dhahara minha wa ma batan. Demikian pula semua kita, keluarga ahli rumah kita dan juga anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat. Hasiin wal khasiat rahimakumullah. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah di mana pada kesempatan kali ini kita bisa berhadir, bermuajahah, bermajlis di majlis ilmu dan zikir penuh rahmat dan barakah ini. Kita berharap besar mudah-mudahan kehadiran kita di setiap setelah sholat isya di tempat ini mudah-mudahan menjadi asbab semua dosa dan kesalahan kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala,
baik itu dosa besar maupun dosa kecil, terlihat maupun tersembunyi, kita ketahui maupun tidak kita ketahui, dunia dan akhirah, ma'al lutuf wal afiyah. Kemudian salawat dan salam tak pernah henti-hentinya selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke hadrat pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para zuriat, para pengikut beliau, tabi'in ila yaumiddin. Kita masih berbicara di bab yang kelima pada membicarakan keistimewaan iman. Sambungannya, qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi jami'i ulumihi fid dharain amin. Tsumma qala bismillahirrahmanirrahim wa yajuzu ayyuqala, boleh dibilang al-imanu huwa, iman itu yaitu ad-dinu, yaitu agama, wa syari'atu, dan syariat, wal millatu, dan millah, yaitu aturan-aturan yang datang dari Allah dan Rasulnya. Nah, jadi boleh dibilang iman itu ya agama, ya syariat. Nah kalau agama, nah ini mencakup rukun iman 6, rukun Islam 5, kemudian rukun ihsan 1, mencakup itu. Nah kalau syariat, ya ini ada hukum wajib di dalam syariat, ada hukum sunat, ada wajib ini, ada wajibnya ini fardu ain, ada wajibnya fardu kifayah, ada sunatnya muakkad, ada sunatnya gairu muakkad, ada makruh, makruh ini ada makruh tanzih. Nah ini macam-macam. Nah ada mubah, ada nang boleh, ada nang halal, ada nang haram. Ini mencakup. Nah semua itu adalah agama. Nah, kalau millah, ya tadi aturan-aturan yang diturunkan oleh Allah dan disampaikan oleh para rasul, itu millah. Nah kita terusakan li'anna dina, karena bahwasanya agama itu ma huwa ma yudanu bihi minat ta'at, yaitu sesuatu yang menjadikan dekat dengannya. Kita maknai dekatlah, Dani, dekat, yaitu sesuatu yang dekat dengannya minat ta'at, dari ketaatan. Jadi bila orang itu selalu bersentuhan dengan ketaatan, nah itulah agama. Nah, ketaatan ini bisa hablum minallah, bisa hablum minan nas. Nah kedua ini harus seimbang. Jangan melulu kita ini hablum minallah aja fokus, tapi kabablasan nyerong ini dalam hablum minan nas. Nah, ini dulu. Nah, ini banyak kan. Kita ini kalau urusan agama, masya Allah, tabarakallah, kada wadaannya, tapi hablum minan nasnya gagal. Di mana gagalnya? Lawan tetangga masih bahualan, nah gagal ngarannya hablum minan nas. Lawan dang sanak kada barawaan, nah ini kan gagal nih. Tanah orang dikakat, misalnya gagal ini. Maka orang tahu beretaan menyambat maka 3 kali haji jadi sidin itu udah hablum minallah artinya. Tapi ya Allah patuknya di alih sidin. Nah ini gagal ngarannya. Jadi ini harus seimbang. Malah kadang-kadang Allah ini mengalah dalam tanda kutip, asal hablum minan nas dikuati. Bukti mengalah di mana yo? Misal orang ini tuha malilu, kada ingat napa-napa lagi, awak lamah atau garing. Nah ujar dokter bilang kada kau lagi disembuhkan, hidup masih bulan Ramadan, puasa kan hablum minallah nih, puasa as-saumuli
ayo jejer Tuhan aku mengalah ka dosa puasa ikam asal hablum minan nas jaga. Apa hablum minan nasnya? Salitar baras sehari bari orang nak ada berpunya di kampung. Mengalah Tuhan. Saking hablum minan nas ini dijaga. Makanya di Al-Quran duribat alihmu zillatu ainama sukifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Kamana aja nusia ini diam. Duribat alihmu zillatu ainama sukifu sukinu. Di manakah hanya berdiam? Ke langit kah? Muyak di Sungai Elang pindah ke Matangasam. Pindah pulang di Matangasam ke Anjir. Di Anjir kada cucuk pindah pulang ke Jejangkit. Di Jejangkit kada cucuk pindah ke Tamban. Kamana aja diam, tatap zillah akan hina. Kada kawa mulia kecuali inya menjaga. Nah ini kada akan hina. Hablum minallah hablum minan nas. Biar kayak apa pian penyembahyang, ibadat, pemuasa, tapi lawan kawitan durhaka. Kawitan siapa yo? Hablum minan no. Kadang-kadang Tuhan mengalah. Tuhan ini luar garigitannya lawan makhluk ini karena durjananya misalnya, tapi kawitannya ridha. Dah kalau hadis Nabi itu, maka Tuhan umat ridha. Tapi sebaliknya Tuhan ini nah bilang liwar ridhanya lawan Fulan bin Fulan ini. Karena kisah Quran bilang di kantung aja tasbih ini udahnya digulu di kantung, di tangan belilit luar biasa. Tapi abahnya hablum minan nas ini kada ridha. Allah umpat kada ridha. Sampai Tuhan kaitakan mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim jarahu, menentukan iman kita kepada Allah dan hari akhirat, bagaimana kita berhubungan dengan tetangga. Berat kalau ini. Jadi kita ini jangan juga bilang, lawan Tuhan aja pang. Tapi di sarurang tega rumah kada hakun turun, maka menyambat tak pulang. Amun tentu halal jar makanannya mesti ada bule itu. Hukum fikih masih ada. Orang nih membuntut kah permainan, membuntut orang negawian membuntut, tapi nya ada juga bingung itik. Nah, jangan kita anggap nang dimakan dalam rumahnya tuh duit buntut berataan. Ihtimalakan mungkinnya besaruan ini berjual itik limikong. Kan coba. Nah ini agama itu adalah orang-orang yang selalu bersentuhan dengan ketaatan. Taat ini hablum minallah dan hablum minan nas. Iblis luar biasa ma'rifatnya lawan Tuhan. Sampai iblis ini tahu benar lawan Allah itu. Di mana tahunya lawan Allah ini? Allah ini kadang menolak permohonan. Tahu benarnya, padahal dia bakas diusir Tuhan. Mal'unnya sudah karena hablum minan nasnya kada dijalankannya. Diperintahkan Allah menghormat lawan Nabi Adam. Nabi Adam kan manusia nih, kada hakun, maka mal'un si iblis ini. Ya tuh saking ma'rifatnya lawan Tuhan, datang fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Tuhan panjangkan umurku sampai hari kiamat. Maka jar Tuhan fa innaka minal mundarin, ikam panjang umur belisai sampai hari kiamat. Dikabulkan Tuhan. Bayangkan kita nang kadada durjana nih datang ke hadapan Tuhan, langsat nana pisang nana, masa kada Allah kabulkan. Cuman kita nih itu bang tadi dikabulkan, kada kahjar. Ini ada kayaknya kita bab doa kayaknya, ini babnya kayaknya. Mudahan panjang umur berataan kita. Luar biasa ini. Makanya mahwal yakin. Ada orang betakun lawan ulama. Apa itu yakin? Ada si iblis tadi lah, jangan terperdaya juga dengan orang pacahnya tauhid, pacahnya kemakrifatan berbicara, dan memangnya nih ahli tauhid, tetapi kebablasan hablum minan nas, gagal iblis.
Coba kita nih kan ada apa-apanya, kan makrifatan lawan iblis itu dalam tanda kutip, kan ada apa-apanya. Tapi iblis ini gagal. Di mana gagalnya? Dia kada kau menjaga konstitusi tentang hablum minan nas. Hati-hati benar kita nih yang bersentuhan lawan manusia. Ujar Sayyidi Ja'far Shadiq, kita jangan terperdaya dengan ibadah seseorang, tapi kita ini perlihatkan bagaimana dia memperlakukan manusia. Nah, kesini kayaknya. Makanya lihat hadis Nabi. Ujar Nabi, kalau lawan Allah, Nabi memberi solusi nih, ittaqillah haitsu ma kunta. Ikam takwalah kepada Allah di manakah ikam diam. Baik ikam saurangan, baik ikam di tengah orang banyak, modal ikam harus takwa kepada Allah. Jaga ketakwaan kepada Allah. Ittaqillah haitsu ma kunta. Ikam harus bersama Allah dengan takwanya. Karena kalau ikam bujur-bujur takwa nang mencapai standar dikehendaki Allah, wallahu galibun ala amrih. Allah ini kada kau dikalahkan. Allah pasti menang kayak apapun. Contohnya ini kan surah Nabi Yusuf tuh, surah Yusuf. Kayak apa hilahnya dan sanak Nabi Yusuf hendak mencelakakan Yusuf. Kayak apa hilahnya, cara taktiknya dan sanak Nabi Allah Yusuf hendak menghancurkan Nabi Yusuf sampai dibuangkan dalam sumur yang paling dalam, digugurkan batu pulang. Subhanallah. Tetapi tetap wallahu galibun ala amrih. Allah kada kau dikalahkan. Orang yang bersama Allah tidak akan pernah gugur, tidak akan pernah kalah dalam kehidupan. Nah, jadi kita ini kayak pecaranya aja lagi hidup nih malubi Allah. Mudahan dibimbing oleh Allah kita berataan. Masing-masing ittaqillah haitsu ma kunta. Nah, kita nilain rasul, kita nilain malaikat. Kayak apa aja, paling ngaran malaikat kita nih Ridwan, Malik. Ngaran Malik tapi luar pangutan peraya bangaran Malik. Ngaran Ridwan penunggu surga tapi bilang kayak orang neraka, baik peraya ngaran Ridwan. Nah, ini nih paling ngaran. Nah, pasti salah kita nih karena lain rasul, lain malaikat. Coba kita nang di majelis nih berataan, mulai dari kekanakan udah dilajari makan pisang, makan waluh bejarang, begitu bisa makan pais, begitu bisa makan mie, bisa makan talu jaruk, bisa habis sikat pisang mahule, macam-macam makan nih sampai umur 50 tahun makan pengalaman masih jam kita bisa tegut bibir. Mestinya pengalaman makan nih kada perlu lagi ngajar tegut bibir. Wah, asal lupa aku jar. Ada tegut ilat. Artinya kita nih kada akan pernah lepas dari salah dan hilang. Jadi salah kita nih amun kita nih berhadapan lawan guru, nang guru kita cari nang kada pernah salah, kada harapan beguru sampai hari kiamat kita. Dan itu termasuk suul adab. Karena kada akan pernah ketemu nang guru ini steril untuk kada salah. Makanya ada kalau doa kita, Allahumma sturni, Allahumma stur uyubi wa uyuba muallimina anni wala tadhhab atau wala tudhib barakatihim anni. Nah, ini tapi jar Nabi wa'at bi isayata al hasanata tamhuha. Nabi ini menyabdakan, ikutilah bila kita ini tergelincir atau salah dengan kebaikan, tamhuha, maka akan menghapus kesalahan itu. Jadi bila kita ini salah lah kasih minimal baca tasbih kah, subhanallah, minimal baca istighfar kah, astagfirullah. Atau kita nih ada salah lah kasih bersedekah kah. Nah, maka impas kesalahan itu jar Nabi, tamhuha. Makanya kita nih ada penghapus dosa harian. Penghapus dosa harian. Apa penghapus dosa harian yuk? Nah, antara sambayang isya nih nah, lawan sambayang subuh kayaknya kita gawe. Maka antara isya lawan subuh ini tadi nah, amun ada salah, ada dosa, dihapuskan dengan kita mengerjakan sambayang subuh.
Begitu pulang hingga sembahyang subuh, ada pulang kesalahan kita lawan Tuhan lah, lawan Tuhan. Lalu kita berjuhur, maka antara subuh lawan juhur nih dosa kita dihapuskan Allah tanpa istighfar. Oh, barat benar dosa kita nih. Ada dosa mingguan penghapusnya, yaitu Jumat ke Jumat. Hah? Oh, berat benar dosa kita nih. Ada ampunan tahunan Ramadan ke Ramadan. Hah? Masuk neraka juga dasar hantu bubujuran mestinya gini. Berat benar. Ini lawan makhluk sangkut pautnya pasti. Lawan makhluk. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Nah, nang lawan makhluk nih pang kayak apa kita? Wa khaliqin nas bihulukin hasanin. Pergaulilah makhluk ini dengan akhlak nang baik. Lalu Syekh Junaidi Al-Baghdadi di dalam kitab Tazkiratul Aulia, ada kitabnya, akhlak nang baik ini mencakup 4 hal. Jadi bila orang ini berakhlak nang baik, pasti ada salah satu nang 4 ini dalam sifatnya. Nah ini pula, ini menurut imam tasawuf kita Syekh Junaidi Al-Baghdadi. Syekh Junaidi Al-Baghdadi ini murid oleh Sirri Asikti. Sirri Asikti ini murid daripada Ma'ruf Al-Qarhi. Ma'ruf Al-Qarhi ini murid daripada Sayyidi Musa Al-Qadim. Sayyidi Musa Al-Qadim sampai kepada Rasulullah. Ini tasawuf kita. Nah, akhlak ini ujar Syekh Junaidi Al-Baghdadi mencakup 4 hal. 1, al-ulfatu. Napa ulfah ini? Ulfah ini selalu kada hendak bertengkar, kada hendak bermusuhan. Allah berfirman dalam Al-Quran, ini makna ulfah nih. Quran menyuruh ingatkan nikmat yang paling ganal dalam kehidupan nih. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'a fa'al lafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ingatkan ujar Quran nikmat yang paling ganal nah. Nikmatallahi alaikum, dahulu ikam ini antara suku dengan suku, antara kelompok dengan kelompok, bagilas saja, basisingkingan saja, basasarikan saja. Maka sekarang id kuntum a'da'a fa'allafa baina qulubikum, Allah kada lagi memberikan permusuhan, rukun, damai, kulit putih, kulit hirang, suku ini, suku Hajrat, suku Bani Nadir, segalanya Allah pak baina qulubikum. Jadi nikmat damai, nikmat kada bagi gisikan, nikmat kada bagi singkingan, ini sangat besar dalam kehidupan. Nah, orang yang berakhlak kada mau menjadikan permusuhan, kada mau tadi Pak. Maka bila orang ini sudah ada indikasi hendak maulah permusuhan, maka bila orang nila ada hendak maulah permusuhan, ini pasti merekrut BP kawan yang lain supaya memusuhi juga. Ini mau benar. Makanya doa imbah nikah rencak gurulah, Allahumma alif baina kulubi siapa, kalbi siapa, misalnya aku kalbi Sa'dilah misalnya, wa Maisarah kama alapta baina Adam wa Hawa. Kada rame amun sudah besisingkingan bermusuhan, dan itu kada ada akhlak di dalamnya. Jadi orang yang berakhlak ini adalah orang yang kada pernah menciptakan permusuhan. Satu nih ulfah ngarannya, kada mau. Ini akhlak dari si Junaidi Al-Baghdadi nangaran wa innaka la'ala khuluqin azim. itu nah akhlak ini nah. Satu, mengandung tabiat ulfah, kada hendak bermusuh. Jadi kita ini nah bila ada orang bakal kancangan mengapakah himba iihakan rane, asal jangan bahual. Nah ini bahual dolar jarwo ini naik benar. Saya ikut ada naiknya dolar, saya ikut naik. Dia saya ikut kada bahualan, ditakunin nang bahual baduan besilah dolar kada juga.
Ini baik kan ranai bahwal jangan. Nah orang nambah akhlak kada pernah indikasi kemanapun ia tinggal, kemanapun ia diam, kemanapun ia bergabung, kemanapun ia berkomunitas, tidak ada menyebabkan api permusuhan. Ini akhlak satu. Nang kedua napa? Syafaqah. Apa syafaqah ini? Kasih sayang. Sampai dalam kitab Hilyatul Aulia tuh ulun kada ingat ngaran nang mempatuakan ini nah, kada ingat ulun nah. Bila anjing tuh jadi sini takutan lawan kita, itu tanda kita ini kada berakhlak. Kan coba ada ini anjing dibuat di jarum pisang diberi makannya. Abu Yazid Al-Bustami dalam kisahnya, dalam hikayat beliau, jangan salah, pernah anjing hendak lalu di jalan menyubarang, sidin angkat nah Qutbul Ahwal. Kalau Abu Yazid Al-Bustami ini gamis sidin, cangang anjingnya, diberi karamat Abu Yazid Al-Bustami. Jar anjing kan apa pian? Syekh mangkat gamis. Aku jar Abu Yazid Al-Bustami anjingnya kalau pindah kanal liur ikan. Ujar anjing amun kanal liur ulun, pian basuh aja 7 kali basuhan. Salah satunya lawan banyu tanah, hilang najis ulun. Tapi kesubungan pian di hati itu nah, nang merasa lebih baik dari ulun sebagai anjing. Walaupun 7 lautan yang ada di muka bumi ini karing, menapas hati pian nang kotor itu tidak akan pernah suci. Jadi ini mudah-mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Syapakah kasih sayang. Ada lagi pendapat ulama, orang di kumpulan rame ini negarakan, ketawaan, rame tadi Bang. Datang si Fulan ini nah, kayak seperti pais berataan. Papadaannya berpikir hendak bulik, kada rame lagi. Kada hipi lagi orang ini gara-garanya datang, si inyanang datang ini nah, kada berakhlak dalam hukum. Coba kayak apa amun orang ini masuk ke grup WA, papadaannya keluaran gara-gara ini masuk biar nang muntung karimut-karimut daun bacaan, kada berakhlak. Syapakah kasih sayang. Mudah-mudahan kita ini dapat rahmat Allah. Maras. Kadang-kadang kita lawan orang maksiat sarik, kenapa disarikakan? Dibantu injak. Injak ini jangan kayak dalam peperangan. Termasuk orang yang terluka dalam peperangan, jangan disariki, mati mudarnya. Rangkul, apalagi bubuan bidak-bidak jangan dibubuang. Kenapa? Karena bidak nih pacangan jadi raja, jadi mantri kayaknya. Ini ya Allah, lawan bidak bahwal, pada bubuhannya nih nama harupa kawahan. Bubuhannya nih menang pak iyanya menungkih kayu. Bubuhannya ini kada sarik. Jangan seperti itu. Karena orang yang kada memiliki kasih sayang di hatinya, orang itu adalah orang yang kehilangan akhlak dalam kehidupannya. 2 udah akhlak nih. Nah ini kan kita kayak apa hati kita nih, pemarasana kadakah Nabi seorang aja nah lawan umat beratan ini sampai bersabda syafaati li ahlil kabair min umati. Syafaatku jar Nabi untuk umatku nang dosa-dosa besar. Aku kayaknya nang turun tangan, bukan berarti ini mulah paluang lah. Aku jar kayaknya jar berdosa besar nyata dapat syafaat Nabi, itu mulut. Artinya Nabi ini saking handaknya umat ini masuk datang-datang kita satu tumat ikam neraka, hendak benar memasukkan umat Nabi ke neraka. Coba pernah Syekh Sa'rawi Mutawalli Allah yarham, ini pengarang kitab tafsir ulun ada bisi tafsir sedini berapa jilid itu ada. Nah luar biasa tafsir sidin. Makam sidin di Mesir, ulun pernah ziarah ke makam sidin, Masya Allah. Sampai hari ini bis-bis di Mesir itu masih gambar sidin, saking luar biasanya si Sa'rawi. Ini
Mutawalli Sya'rawi. Sidin pernah berbicara lawan teroris. Ujar Sidin, kenapa ikam ini berpikir hendak membom padahal di dalamnya ada kaum muslimin. Kada tahu saya ulun hendak membom karena ini tagut. Ini berataan orang nang tagut ini orang apa yo? Orang nang kada bagus intinya. Jadi hendak ulun musnahkan aja udah di muka bumi ini baik ulun bom. Amun inya mati jadi Sidin nang durjana gitu nah, sementara inya umat Nabi kamana inya kayaknya biar inya masuk neraka. Ikam sudah berlawanan lawan Nabi. Nabi kada hendak umatnya masuk neraka, maka ikam hendak berdahulu mengirim inya ke neraka. Coba bayangkan. Hah? Ini menyambat khair aja kulir. Apa baik salahnya kita ini berbaik sangka. Aku juga tahu benar arwah tuh matinya. Nah, jadi kasihan nang manu ini. Saksikan jangan nang membawa ini bahwa Fulan bin Fulan ini min ahlil khair. Pada hakun. Apa salahnya khair jar kita menandakan kita husnudzan billah. Nah, siapakah? Nang ketiga, nasihat. Apa nasihat ini? Di dalam kitab At-Ta'rifat lil Jurjani, di situ dijelaskan nasihat itu adalah iradatul khair lil ghair, berkehendak baik kepada orang lain. Itu nasihat. Jadi pikiran, hati kadada hendak berbuat jahat lawan siapapun. Ada ini hanya berdagang nah, udah berpikiran kayak aja timbangannya barang aku kurangi, hendak jahat sudah. Nah, kayak aja aku berjual durian aja lampunya kirip-kirip jadi orang kada melihat lawan bulatnya. Niat jahat kalau dan itu kada berakhlak. Sementara agama adinun nasihat. Agama ini isinya adalah iradatul khair lil ghair, berkehendak baik kepada orang lain. Makanya hendaklah jar Nabi ikam kayak Abi Damdam. Ada hadis Nabi itu jar sahabat nah pegarang Abi Damdam tuh jadi pian menyuruhkan orangnya kada terkenal di kampung. Di sudut Madinah kada terkenal Abu Damdam ini. Soalnya Abu Damdam ini bersedekah jar Nabi setiap malam. Kayak apa Rasulullah sedekahnya? Maka orangnya kada berduit kayak orang. Sekalinya Abu Damdam ini setiap hendak guring selalu melapaskan kepada Allah, ya Rab, hari ini siapapun yang berbuat salah lawan ulun sudah ampuni, kada ada lagi tuntutan hari kiamat. Coba dipuji oleh Nabi, disuruh Nabi sahabat-sahabat yang jago-jago supaya kaya Abu Damdam. Bagus saja kita ini. Jangan dikisahkan hutang nang berhutang lalu nasakan juga habis kada bayar aja. Tatap aja tagih gitu. Tagih aja. Ini lain urusan kalau hutang-hutang. Ada aja kalau orang tak salah pandir lawan kita. Ada aja kalau orang tak sumbungi kita berdosa toh. Ada aja kalau orang ini tak fitnah kita, tak sangka jahat lawan kita. Ada aja kalau kita impasakan sebelum kita tidur, sebelum kita mati di dalam keadaan guring. Ya Allah, siapa aja. Bini ya juga. Ini biniku nih nah, amun ada salah sekalinya nang bini tahu ikam tuh nang banyak salah lo aku jangan bini. Sampai hari ini kata suah memberi duit. Bapak ada berhutang lawan aku semalam 50.000 2 tahun dah kada bayar-bayar. Bisa banal bini berhutang dulu menyajar. Berhutang lah bacaannya hukum fikih nih. Berhutang jangan mainjam lawan berhutang lain hukum lain. Coba pian dalam hukum fikih ulun nih berhutang lawan guru boleh hutang untuk kemana kau ulun gunakan, tapi kalau ulun mainjam hendak ulun mainjankan nukar hukum padah dulu lawan guru. Ya kalau guru lah hukum fikih nih kayak peguru ini nih duit pian 50.000 ulun tukarakan jangan di sini. Lalu 50.000 nang di kantung kanan ulun simpanin duit guru, lalu 50.000 nang di kantung kiri ulun unjuk lain ampun guru nang ulun injam tadi. Berat ini
Maka tak biasa kita nih main jambang satu mat aja. Ini hukum fikih coba pian. Tadinya nama ada pengulun ini. Ulun nih main jam sabida motor Yamaha, maka maatar sabida motor Mio. Dan itu pun lamun ulun main jam bapadah kamar tapura, lalu ulun hendak ke Istanbul bapadah dulu guru lah. Kayak pada ulun sabida motor bapadah hendak kamar tapura aja main jam. Nah kalinya ada urusan ke Istanbul kayak jangan jar guru, bulik dulu. Haram hukumnya ulun betaros main jam. Ini anu bener, anu jar maka di paman sayur nek bukan bibinian nek main jampang satu mat 2.000 jar. Ya kada boleh nih tak berhutang. Sama kayak ini nah riba, nah sudah dulu mana tersimpang nah anu BP kita nah sama kayak ini. Gue ini kan rame ini handphone ini kan nah udah video call macam-macam ya kalau melihat status kawan di Barabai kawan. Nah aja pas benar rame kamu di Barabai nah menelpon video call di mana nih? Nah pas benar ikam kalau orang berjual apam tipis-tipis apam Barabai. Tukarakan bang jar aku apam hutangi dulu. Nah mana warnanya? Nang abang nang putih. Kedua-duanya berapa? Nah 20.000 sawadah berarti misalnya berarti 40.000 hutangi hutang ada sampai ke Suelang munjuk 50.000 bayar hutang artinya ambil aja 10.000 nya berarti riba tuh bayar hutang berlebih. Ada sadar nih berlebih kalau bayar hutang kita kan berhutang tadi 40.000 aja. Lain nang orang ini tak biasa udah lain pulang penghukum tuh guru memang bau anu kayak itu kakada kamambari aja rancak itu lain hukum. Tapi ini kan bilang jarang di warung aja menyuruh bayar seorang. Bakaya apa supaya ini jangan tersalah. Nah tukari ya 40.000 tadi jar harganya, nah aku tukari 50.000 lo nikah jual tukar sedikit bener nih malah pasakannya. Maka rancak kita nih ya kalau nah kawan nih pulang kada paham lalu ngkus bensin gitu jaham pulang ngali banar ini pian. Aku jadi kayak apa ya tuh jadi berkirim ada harapan menukarkan lagi kada paham riba kalau toh. Tukaran pang aku iwak dia pas di pasar Martapura kayak kam nih pas benar nah tukarakan aku iwak ya, hutangi lain mulai sini duit kita biasanya berapa 40.000 nah aku bariakan 10.000 nya itu belum lagi kada bayar hutang itu memang duit kita ada bapak ini kan hutangi mengerancak bun pian nek anu talangnya kan dulu lejar talang itu ya hutangi kalau kayaknya jar aku mana membayari artinya menahuri hutang nih nah sudah datang udah ini bisa dipaham nah lain yang kebiasaan memang pemberian itu lain lah hukum. Ini diberiakan tapi kan diberiakan bayar hutang labihan hutang tadi ngalih juga guru tetap juga tukari aja udah itu paling marah udah tukari. Nah aku tukari 42.000 majar kawan 2.000 nah ini daripada 2.000 riba daripada 2.000 riba bayar hutang belabeh kan diberiakan kalau nih diberiakan artinya diberiakan nang bayar belabeh kul kardin jaranapan bahwar riba. Jangan itu nang kebiasaan nih kada suah ulun nih lawan guru ulun tahu utang lawan guru 100.000 ada suah ulun nih lagi belum tahu utang membawa guru bisa dia motor ada suah lain rancak tuh ulun bawa aja itu lain kisah. Sekali ulun tahu utang 100.000 ada guru berjalan ayo guru jangan berbuat bisa dia motor ulun bisa riba tuh karena ambil manfaat dari hutang piutang.
Wah ini nah itu syariat tadi iman itu iman. Nah kita tarusakan ke sini pulang. Nang keempat tadi nang akhlak tadi kan nasihat. Kadada lalu utak kita nih hendak berbuat jahat, berniat jahat itu akhlak. Nah nang keempat saha. Napa saha ini yo pamurah. Jadi orang nang pamurah tuh hakikatnya orang yang paling berakhlak. Amun bakhil bang, kada berakhlak artinya lawanannya. Dia nang bilang Quran aja nah, dia nang subhanallah. Tapi ya Allah, nyata benar orang di rumah seorang menunggu kayu dan haulan. Seorang ada aja gula, ada aja kopi, ada aja teh. Ya tuh ada keluar jauh parah umpatan menunggu akan kayu, memberi banyu panas barang nah. Ini gasak memati ke lampunya, bakadep orang betungke. Oh ma, ini kan ada akhlak lalu nenek. Sayyul khuluq nenek. Pamurah. Nah, 4 hal ini nah, salah satu nang 4 nih nah adakah kita sudah ajin keempatnya kadada, kada berakhlak lalu. Berarti kita ini kadada lalu disentuh Rasulullah. Umajar Yunus nih waninya kadada disentuh Rasulullah. Ulun umpatan Maulid Al-Habsyi. Pama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqan. Jadi orang yang ada 4 hal ini nah, berarti orang itu ada sinyal lawan Nabi udah. Bila nang 4 nih kadada berarti di luar areal orang itu. Luding orang itu. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Nah ini 4 hal itu jar si Junaidil Bughdadi. Ulun nih kada mengarang-arang kada ini. Kada mengarang-arang. Ada dalil, ada ambilan istinbatnya. Insyaallah. Nah, ma'ajitinabil mahdurat wal muharramat. Ya kalau jangan sabal halar aja, taat aja. Tapi kadang menjauhi nang dilarang, lo nang diharam makan. Berarti orang itu masih belum beragama. Jadi orang nang beragama ini di samping selalu bersentuhan dengan taat, juga orang ini meninggalkan hal-hal yang dilarang oleh Allah. Tergelincir, memang kita lain nabi, lain rasul, lain malaikat. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Lah kasih timpali lawan kebaikan. Nah, nang hal jazaul ihsan ilal ihsan itu nah ada nama tafsiri al ihsan itu ya kalimat tauhid la ilaha illallah, maka balasannya adalah surga. Ada mentafsiri itu, ada nama tafsiri subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, terpanjang pada la ilaha illallah aja. Hal jazaul ihsan ilal, hal itu bilanya ada kalimat istisna maka maknanya nafi, jangan makna istifham apakah. Jadi tidak maknanya nafi, tidak ada balasan kebaikan illal ihsan kecuali dengan kebaikan. Mudahan selamat kita berataan. Nah, kita terusakan lagi wadalika. Nah, nang yudanu bihi minat taat nih ma'ajitina bil mahdurat wal muharramat wa sifatul iman. Itu nang berpendapat ada pulang itu sifat iman. Jadi bila orang ini beriman pasti sifatnya kayak itu. Kayak kita nih nah, kalau bepadah lalakian kada kau berdusta kita ini biar membibini anak mana besalup betas berambut palsu anak mun ini betukul. Ini sifat lalakian ada, hulkum ada, bepada irna ngaran dustainya. Ini bisa ini. Nah ini sifat iman ini. Orang taat, makanya makin kuat imannya, makin kuat taatnya, makin kencang dia meninggalkan maksiat. Napa gerang iman ini adalah keyakinan kepada Allah.
Nah, lalu ada nang betakun lawan ulama mahwal yakin. Apa gerang yakin itu? Yakinnya apa? Dijawab siden. Wa yaitu nangaran yakin ini anta lama anallaha qadirun. Kita meyakini, saya yakinnya bahwa Allah itu maha kuasa. Anta lama anallaha qadirun hatta sampai wa in kanat kullul asbabi, walaupun setiap asbab-asbab min haulika dari seputar engkau takulu laka mustahilun, orang memadakan mustahil, kita tetap yakin kada akan pernah mustahil kalau Allah berkuasa. Nah, ini yakin. Jadi setiap asbab nih dari seputaran kita ini nah baucap di pikiran kita, di logika kita, di telinga kita, di perasaan kita. Bahkan ada orang baucap kada mungkin, mustahil, kada ada urusan kita. Karena apa? Karena Allah ini qadirun, maha kuasa, kada akan pernah bisa mengalahkan Allah. Oh, ini yakin. Jadi kayak apakah orang hendak menjatuhkan kita? Kada akan pernah bisa jatuh kalau Allah kada bertindak untuk kita jatuh. Wa tu'izzu man tasya wa tuzillu man tasya, tetapi biyadikal khair. Ujungnya apa ya? Mbak biyadikal khair innaka ala. Tetapi guru di situ nah ada tersirat wa tu'izzu man tasya wa tuzillu man tasya. Dihina akan Tuhan kah kita, dimuliakan Tuhan kah kita. Jangan kada hakun ini dua mata uang, amunnya sabalah aja gambarnya duit palsu. Jadi ini pasti ada mulia lawan hinaan, ini pasti bertamuan dalam kehidupan. Ada nama memuliakan, ada nama hinakan. Ada nama hinakan, di satu sisi ada nama memuliakan. Pokoknya kata kawa maling kah, kayak apa aja hinanya maling, ada nama memuliakan, bubuhan maling. Hah? Ya kalau toh pokoknya dua sisi ini, tetapi berataan ampun maaf biadikal khair, kalau itu datangnya dari Allah sabaratan baik. Dibaca nih setiap wiritan kita, tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil laili wa tukhrijul maita minal hayy. Sebelum itulah anunya, sebelum tulijul ya kalau qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal. Adalah nang terbit di luar dari kehendak Allah. Kadada biadikal. Namun kita ini yakin loh betuhan Allah, tanang saja. Nah kalau kita sudah mengikuti Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, pasti ada tandanya. La tahab wa la tahzan innallaha. Makanya bila orang ini sampai hendak mati nih lawan Allah dibiasakan dulu nih. Nah ya ini jurulun tadi kita harus menjawab sebelum mungkar nangkir menanyakan itu di alam kubur. Mulai malam ini udah kita jawab, man rabbuka. Kalimatnya kan man bang, siapa Tuhan engkau? Dia hanya mas murabbika, siapa ngaran Tuhan engkau? Mengitik aja kita, kada bertahap bang 99 untuk kita karena kau menjawab. Matin gak kita jawab, wadud gak kita jawab. Ini marab buka siapa Tuhan engkau. Makanya kulillah tsumastaqim. Makanya ketika kita ini sudah Allah, maka ketika alladzina qalu rabbunallah tsumastaqamu, apa yang terjadi? La tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum. Nah kayak apa caranya kita nih dalam sedih, dalam berduit, dalam kada berduit, dalam gembira, jangan tinggalkan Allah dalam kehidupan kita.
karena kita perlu Allah dalam setiap saat. Supaya apa? Supaya kita kayak nak ada ditakuni lagi oleh mungkar nangkir, datanya ada, kita sudah ba Allah, kenapa lagi ditakuni? Mudahan Allah bimbing kita bertahan. Tangan kita sudah Allah aja bentuknya. Amun kita kayak ini, Allah jua alif lam lam ha. Nah aja ulang bahari jar bilanya bilanya ada orang bakal lahir loh jakat tengah. Nah jar. Makanya pencabangan tuh atau jubunnya kayak ini bahari dilatih nih bahwa ini adalah rakam Allah, tangan pun rakam Allah. Ada pencabangan bahari. Pencabangan, masya Allah. Mudahan dapat rahmat ya Allah kita. Maka dia sudah Allah, Bismillahirrahmanirrahim, ma'asmihi syai'un bil ardi wala bis sama wa huwas samiul alim. Bagus banget. Lebih baik kita ini mencari lapas Allah utas jangan ada. Biar nang akik anu mandi kapau tapi Allah tulisannya Bismillahirrahmanirrahim ma'asmihi. Namun kadada itu kita ingat akan benar, tubuh kita ini pun adalah rakamnya, ada kalimat Allah. Tangan, masya Allah, tabarakallah. Dan kita selamat berataan. Jadi yakin itu wa anta alama anallah qadirun, Allah maha kuasa. Hatta wa in kanat kulul asbabi min haulika taqulu laka mustahil. Walaupun samian sabab bepadir lawan kita berataan ini mustahil, kita kada akan mempercayai itu karena Allah maha kuasa. Allah sanggup kayak apa siang nang tarangnya luar biasa. Allah sanggup menenggelamkan matahari menjadi gelap gulita di malam hari. Ketika gelap gulita nang luar biasa, bila asak ada lagi harapan kita ini dapat bertamuan siang, Allah sanggup menutupi gelap gulita ini dengan terang benderang, dengan menimbulkan matahari. Jangan kita putus asa dalam kehidupan. Ada Allah di dalam setiap detak jantung kita. Nah ini, makanya ada zikir-zikir nih gurulah. Ada zikir-zikir ini. Ada zikir napas. Ada perlu ini diingatkan selama kita bernapas berzikir hukumnya. Ini mah ambil napa karena Allah ini kalamnya kada berputus, kalam Allah nih. Nah sedangkan Allah memerintah kul huwallah, katakan hu Allah, katakan hu Allah, katakan hu Allah. Maka ada ulama tarekat mengambil kalimat dari ayat Allah ini karena Allah selalu menyatakan kul huwallah, kul kada beampihan kalamnya Tuhan ini. Nah lalu mereka ini mengambil di tempat inilah kita harus tetap melaksanakan perintah Allah, hu Allah, hu Allah. Pas siop kita kada berhinak lagi tapi jantung masih berdetak. Lalu kulil hak, no lalu kamana mandak, no kasini pulang al hak, al hak, al hak, al hak, macam-macam itu. Kita kada usah gini dulu la ilaha illallah nih gini dulu nah. Bilanya sehari 100 la ilaha illallah. Berniat kita jangan matiakan Tuhan ini pian aja menghitung akan jangan matiakan ulun kecuali tuntung 7 laksa 70.000 artinya. Jadi betahlil kahitung akan Tuhan ini kayaknya ulun kalau pas saruan maniga hari kayaknya orang berjikiran la ilaha illallah hitung juga ulun kada hendak mati Tuhan kecuali tuntung 70.000 zikir ini. Mati kita pas 50.000 tapi kita berniat niatul mukmin khairun min amalihi. Kita mati karena berniat kada hendak mati kecuali tuntung 7 laksa ini, maka kita mati dalam keadaan merdeka dari api neraka. Itu riwayatnya bila kita bertahlil 70 niat ini. Namun sudah mendengar nih jangan dikakain ke rumah kalau kada ingat lagi berniat. Langsung amalkan aja lagi di hati ini. Ya Allah, nah jangan matiakan aku kecuali aku tuntung berzikir la ilaha illallah 7 laksa. Mengheningkan cipta dimulai nyatakan niat walau kada sampai
kita akan niatul mukmin khairun min amalihi. Mudahan ini malapangakan dada kita. La ilaha illallah. Makanya tasbih Nabi Yunus itu nahrat. Kenapa? Karena kalimat tasbih Nabi Yunus itu ada 3 yang mencakup di dalam satu kalimat. Satu kalimat tasbih. Bertasbih kita yaitu satu kalimat tauhid, kalimat thayyibah, la ilaha illa anta. Nang kedua kalimat tasbih, kita bertasbih. Nang ketiga adalah istighfar atau iktiraf. Maka sekali baca kita dapat 3 pahala. Lalu berniat pulang kita nang keempat pahalanya membaca Quran. Oh, jadi dapat sekali la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dapat 4 pahala. 1 membaca Quran, 2 membaca kalimat tauhid, membaca tasbih, 3 membaca kalimat la ilaha illa anta tauhid, nang keempat kita istighfar atau iktiraf. Sekali baca dapat 4 pahala. 1 pahala dibalas 10. Maka sekali baca kita dapat 40 pahala. Beilmu nek. Jadi luar biasa. Ilmu ini larang. Makanya di sini ini sifat iman. Kita taruhkan lagi sedikit lah. Wa amal islamu, adapun Islam, bahwa min jumlatil iman. Islam ini adalah bagian jumlah dari iman. Wa kullu imanin islamun. Setiap orang yang beriman pasti Islam. Nah, ini nih anunya nih, mantiknya nih. Walaysa kullu islamin imanan, dan tidak setiap orang Islam itu beriman. Bisa aja kalau munafik. Nah, jadi kita ini makanya doa itu kan ada kalimatnya Allahumma ahina bil Islam, kan ada wa amitna al Islam, kan ada wa sunna fi zumrati ahlil Islam, kan ada nang ada napa Allahumma ahina bil iman wa amitna alal iman wa sunna fi zumrati ahlil. Karena setiap orang beriman pasti berislam. Setiap orang berislam kada tantu beriman. Walaupun ketika ia meninggal dunia kita perlakukan perlakuan orang Islam. Takutan kita ini kalau pindah dicabut iman. Di antaranya napa yo orang nang dicabut iman ini matinya waliyadzubillah, di antaranya adalah bebalikan ulfah. Napa? Ulfah bebalikannya adalah a'da, yaitu senang memusuhi. Apalagi nang dimusuhi ulama. Pacangan matinya bisa ada beriman. Tapi ujar para ulama, ada orang ini bila mengamalkan ini dijamin matinya ada beriman. Nah, yuk pian amalkan aja ini nah. Tarus-tarusan sampai ke mati kada betaubat bisa matinya kada beriman. 1 ujar para ulama tarkus salah, orang tuh kada akun sembahyang guru. Nah, amalakan ini anak mati kada beriman. Kada sembah ayo jata kaluputan waktu lah dikaba. Ada apa asal dibayar. Kalau orang bilang keabutan misalnya asa ngalibana meninggalkan lagi kada menyambar lagi haruannya, maka bilang parah udah maghrib basar belum. Nah, ayo nego aja mudahan aja peng mati jangan parah termamair gitu. Kan kabar kain ayo aja ngajar nih menyuruh nang ini kan daripada kada lalu. Kabar karena orang nang kada sembahyang, meninggal sembahyang. Bilang hendak 99,9% pacaran mati kada beriman waliyadzubillah. Nang kedua napa? Syaribul khamar, orang nang tarusan aja kada ampian sampai ke mati. Matinya gin pas mangacubung mabuk, minum arak, menjinit. Napa lagi? Nah, ya nih. 2 udah nah.
Nang katiga kilo riba. Paham aja pian. Nang katujuh tadi balabih. Kita tuharakan apam berabeh. Balabih riba. Nang keempat liwaliday, orang nang durhaka lawan abah. Dengarakan nak kaya jar jangan durhaka pian pengban apa jadi wani lawan kaya tidak. Aku tuha jar. Iya jadi jangan ditinggal sehari samalamannya 25 kali mendoakan kawitan Rabbi firli wal walidayya. Bila kita di saben hari 25 kali memintakan ampun lawan kawitan, maka kita ditulis Tuhan termasuk orang yang berbakti lawan orang tua. Amun kita sambayang 5 waktu, habis sambayang atau sebelum sambayang, atau kita kamat dulu. Imbah kamat itu jangan beusali dulu, tapi kita baca dulu Rabbi firli wal walidayya, Rabbi firli wal walidayya, Rabbi firli wal walidayya, Rabbi firli wal walidayya, Rabbi firli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira walhamdulillahi rabbil alamin. Hanya usali fardal maghribi. Maka bila kita ini mendoakan kawitan, otomatis jadi orang saleh. Otomatis. Kayak pian otomatis pian ya. Ada kalau katikan bila tak dikatik, otomatis langsung listrik menyala otomatis. Bila pian ini mencapai kabel ini kada berlapis lawan plastik itu otomatis satrum. Otomatis tadi bang, otomatis jadi orang saleh bila mendoakan kawitan. Dalilnya apa yo? Dalilnya jar Nabi wa waladin saleh yad'ulah. Kada ada syarat-syaratan, asal yad'ulah waladin saleh kita langsung. Jadi hendak orang. Lalu kita sebelum sembahyang Rabbi pilih walid, berarti sembahyang kita sembahyang anak nang saleh, maka mustahil ditolak Allah sembahyang kita. Kita sebelum membaca Yasin Rabbi pilih walidayya, Yasin kita mustahil ditolak Tuhan karena membaca Yasin ini anak nang soleh. Kita berdoa, lalu kita sebelum berdoa Rabbi pilih walidayya, maka doa kita mustahil ditolak Allah karena yang berdoa ini adalah anak nang soleh. Lalu kita ini katujuh Rabbi pilih walidayya, mustahil kayak anak cucu kita kada jadi orang baik. Sedangkan nang 7 turunan nang ke atas dari pihak ibu aja ya tuh tatap diutus Tuhan menyeberang laut, seorang rasul Nabi Musa, seorang nabi Nabi Khidir. Wa amal jidaru pakana ligulamaini yatimaini fil Madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma. Kada betah kada nyaman anak buah, kada betah kada nyaman anak cucu keturunan kita, sampai Nabi Musa lawan rasul menyeberang laut, macam-macam kejadian harus ditungkih dulu kalutuknya supaya jangan disita orang kayak pak. Katar kiternya hanya untuk ini Kenapa? Wakana abuhuma min jihatil umi sab'ah, nang katujuh dari pihak mama kada pihak abah kada. Kita Rabbi pilih walidayya, Rabbi pilih walidayya. Ini sama halnya akan mensejahterakan anak cucu keturunan kita setelah kita. Kitanya pang jadi makhluk hamba nang berbakti tidak ada tempat kecuali surga. Amalannya nyaman, Rabbi pilih walidayya. Cuma amun hendak kada pian kada ingat. Bisa kisah kada mau tabaca Rabbi pilih nang ini walidayya warhamhuma kama rabbayani saghir. Kama rabbayani itu kapnya nang itu jangan litaklil. Maknanya bukan litalil apa Rabbi pilih walidayya warhamhuma kama, ya Allah rahmati keduanya, kasih keduanya seperti orang tuaku menyayangi aku.
Jangan itu ditaklil itu disamakan, jangan, tapi karena kama rabbayani, karena keduanya telah mengasihi aku. Jadi bertawasul dengan kasih sayang kawitan tadi ke ayah kita supaya Allah mengampuni kedua orang tua kita. Jadi jangan disalahkan juga amun anak kada mendoakan kayak ini. Kenapa bilang panamparan lawan anak lagi halus imba diranakakan nya ditinggalakan mau ucir anak kuara. Ini kan kamar bayani sagira. Nah kita tarusakan ulang sedikit lagi lah bahiyam li'annal islama wa bima'nal istislam wal inqiyad, karena bahwasanya Islam itu maknanya adalah berserah lawan tunduk. Jadi bila orang nih kada berserah, kada tunduk lawan Allah, kada Islam. Jadi nangari Islam itu istislam, yaitu berserah, wal inqiyad itu tunduk. Fakulu mu'minin mustaslimun mungkadun lillahi ta'ala, maka setiap orang yang beriman pasti pasrah, pasti berserah dan tunduk kepada Allah. Walaysa kullu muslimin mu'minan billah, tidak ada setiap orang yang bangaran muslim itu beriman dengan Allah. Li'annahu qad yaslimu makhafata saib, ada aja orang itu berislam karena takutan cagar di anu lawan pedang. Takutan di anu lawan pedang, lalu nya asyhadu an la ilaha, padahal di hatinya aku padahal muar lawan Muhammad tuh. Misalnya nih lawan Rasulullah, nggak kada beriman itu tuh. Setiap nang beriman pasti Islam. Iya, nang ini nih jadi memadahkan percaya benar nyalawan Rasulullah. Siapa yo kai sidin, paman sidin, buktinya memelihara karena melihat dari data-data bahwa ini adalah pencirian seorang rasul penutup akhir zaman. Makanya dikategorikan ini orang yang beriman. Mudahan kita dapat rahmat ya Allah. Jangan diamalkan yang empat tadi itulah. Tarkus salah jangan, surbul khamar jangan, aklur riba jangan, uququl walidain pun jangan. Walaysa kullu muslimin mu'minillah lian qad yaslimu khafata. Fal iman ismun, kita tutuakan ini nah. Sedangkan iman itu satu nama. Tunawilu mengambil musammiat tin katsiratan, di mana nama ini mengambil akan nama-nama nang banyak, aqwalan wa af'alan, perkataan dan perbuatan, faya umu jami'ut ta'at, maka umum seluruh ketaatan. Jadi intinya setiap orang nang taat itu pasti beriman. Nang kada taat belum tentu orang itu menjadi hamba Allah nang beriman, walaupun inya Islam. Wal Islam ibaratun, sedangkan Islam ini satu ibarat anis syahadatain, yaitu ketika inya mengucapkan kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ma'a tumakninatil qalbi, beserta tenangnya hati, wal ibadatil khamsi, dan sambahyang 5 waktu. Jadi Islam ini dua nih aja dulu nah. Orang Islam itu bersahadat lawan sambahyang. Semalam kan dulu contohkan kayak ini kalau nah ini Islam nah, anggap aja Islam ini nah cangkir nih Islam. Kada bahaji kita karena kada mampu, kada apa-apa, kada gugur nah. Ya kalau nih begitu kada bejakat kita kada apa-apa, gambar warik aja terus-terusan isi duit. Kada cukup haul, kada cukup nisabnya gini, kada bejakat pun kada apa-apa. Kada puasa orang tuh kada apa-apa juga karena musafir atau garing nang kada kau disembuhkan, atau tuha sudah nang bilang ujur puasa, kada puasa pun kada apa-apa. Nah kada apa-apa, masih tegak aja Islam lagi. Tapi amun kada sembahyang
rahai sudah agamanya, tahabur sudah agamanya. Jadi kayak apapun kita ini sambahyang, masalah kayak sah kada sah pulang itu urusan pikir. Kita hakun sujud tuh aja nah untung dah di zaman ini. Itu bubuan pianlah di dalam kitab ulun ada kitab Imam Ghazali. Di dalam kitab Imam Ghazali itu dinyatakan bubuhan tukang sihir Fir'aun itu nah ketika melihat mujizatnya Nabi Musa sujud bertaan sekali aja dia sujudnya, sekali kada baudo, kada menghadap kiblat, banajis, tukang sihir, ayam mantah dimakannya, macam-macam sujud, ya tuh surga menjadi miliknya. Kayak apa kita nang sujud di hadapan Allah, menghadap kiblat, baudo pulang. Coba amun umat Nabi Musa, umat Nabi Yunus, karena Nabi Yunus ini kan keluar berdahulu karena tahu udah cagar ajab Tuhan cagar turun. Nah pas kalinya langit ini bilang hendak tahantop udah ke bumi, hendak tahantop, lalu bubuan kaum Nabi Yunus ini sujudnya itu kan sabalah pipi aja nah lawan Tuhan. Pipi nang subalah ini cangang ke langit kalau bina gugur, ya tuh diterima Tuhan sujudnya. Sampai Nabi Musa, sampai Nabi Yunus karena keluar berdahulu tanpa perintah harus dihukum dengan ditelan ikan non. Kayak apa kita nang tunduk subhanallah, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Kadanya dimakan neraka asal akun sembahyang. Coba ini lagi nah, namun kada akun juga kada tahu lagi ya mak. Ujar orang amun teh tasarah muha'am lagi ini ya. Nah, kada kalau saya disi Abdul Qadir Jailani lalu jar Nabi, insya Allah ini pulang kayaknya kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al imanu ma'rifatun kalau nilah iman itu makrifat. Nang kayak apa kayak nah tapi makrifatnya ini bukan dimuntung tetapi bil qalbi, di hati. Insya Allah ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani iman kita dikuatkan Allah, dan mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani hajat-hajat kita dikabulkan Allah, ma'al lutuf wal afiyah, penyakit zahir, penyakit batin kita disembuhkan Allah, dan mudah-mudahan 4 hal dari akhlak yang dikatakan Syekh Junaidil Bughdadi imam tasawuf kita diberi hidayah oleh Allah untuk diperhiasinya dengan 4 hal tadi, sehingga kita berataan akan berkumpul bersama Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena kita di alam dunia sudah bersentuhan dengan Nabi. Di mana bukti bersentuhan dengan Nabi? Na fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqan an zainil wujud. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bisawab. Faya ayyuharrajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, wallahu a'lam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.